Dios nos permite haber llegado aquí y también poder escuchar la palabra. Aunque este tiempo también ha llovido y hace frío, pero realmente tenemos el cobijo en nuestro Señor, recibiendo la palabra y la guía la cual quiere darnos mediante los siervos. Vamos a comenzar alabando esta noche. Vamos a cantar el del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 120. Himno 120, suenen las campanas en tu corazón. En tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El Evangelio debes anunciarlo por doquier, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Las campanas del Evangelio que van resonando por doquier, llevando la palabra, haciendo que muchos puedan descubrir que en este mundo ya no tenemos pecado, pero no por nuestras obras, sino solo por nuestro Señor Jesucristo, el cual murió en la cruz por nuestros pecados y nos ha dado la salvación y la vida eterna. Vamos a seguir alabando esta noche, vamos a cantar el himno número 119. Himno 119, de tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabamos su amor. Sí, realmente la palabra nos lleva hacia una nueva vida, hacia la vida eterna. Por eso es muy necesario tener un corazón bajo para poder ser dirigidos. Un corazón el cual pueda recibir la guía de nuestro Señor mediante los siervos. Así avanzar y seguir adelante, solamente confiados en la obra de nuestro Señor Jesucristo. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. La estrofa 3 de esta alabanza dice, ¿no? Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Y es que realmente Dios nos permite solamente ver a Él. En todo podemos fracasar, en todo podemos ser aborrecibles incluso, pero solamente en Él podemos tener una nueva vida, una vida eterna. Y es que realmente Él quiere mostrarnos sus maravillas día en día, momento a momento, y hace avanzar. También invitamos, ¿no?, a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook o YouTube, también con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y pueden escuchar también la prédica los días domingos, los días miércoles, y también tenemos, ¿no?, el culto de oración, también la hora piadosa, donde muchos hermanos pueden participar. Así también saludamos a los hermanos que están en Radio Jerusalén escuchando la emisora que está a las 24 horas con nosotros, llevando la palabra y el evangelio mediante los diferentes pastores que están alrededor del mundo. Un tiempo muy hermoso el cual Dios nos permite para poder escuchar su palabra. Vamos a seguir alabando una alabanza más. Vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescato de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, que Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Solamente podemos confiar en nuestro Señor y que Él avanzará y hará su obra. Y que todos somos uno en Él, avanzando con un solo corazón, con un solo pálpito, del cual es de nuestro Señor Jesucristo. Vamos a cantar una última alabanza, luego vamos a dar paso al presentador. Vamos a cantar el himno número 107. Himno 107. Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, quien no las quiere tener. Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieren ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Sí, son las riquezas de nuestro Señor, las cuales nos da gratuitamente, así como el aire que respiramos cada día al despertar, cada amanecer, son riquezas incalculables. Por eso en nuestro Señor tenemos la esperanza de un nuevo día y así avanzar con un corazón puesto en Él. Vamos a orar esta noche, hermanos. Luego vamos a continuar con los testimonios. También invitamos a los hermanos para que puedan pasar después. ¿Podemos inclinar nuestros rostros? Señor, gracias por este tiempo. Usted nos permite el poder haber llegado a este lugar para escuchar su palabra, Señor, a su iglesia donde están reunidos los justos, Señor, y también que su palabra pueda dirigirnos y pueda guiarnos día en día. Señor, gracias por los siervos, porque constantemente también así velan por nuestro diario vivir, Señor, porque usted está en ellos y también nosotros podemos avanzar con un corazón firme y decidido, Señor. Gracias por sus misericordias, Señor. Este tiempo también hay lluvia, hay situación, hay dificultad, pero aún así, confiados en su palabra, podemos avanzar. Señor, solamente permítanos tener en nuestros corazones que usted murió por nuestros pecados, que hemos sido lavados, que hemos sido limpiados, que solamente por su sangre preciosa hemos recibido la salvación, Señor. Que este Evangelio sea predicado en todo lugar. Por eso está preparando también a cada uno de los hermanos, de los siervos, Señor, para llevar las buenas nuevas de su Evangelio, de que por Jesucristo usted murió por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. También aquellas personas que están en hospitales o en cárceles o en situaciones o aflicciones, permítanos también poder transmitir su Evangelio, Señor, de que usted cargó nuestras enfermedades, nuestras situaciones o dificultades y los llevó a la cruz para darnos una nueva vida, Señor, para mirar solamente a usted en todo momento, Señor. Gracias, Señor, por este tiempo. Usted también permite que los hermanos puedan llegar a este lugar y escuchar su palabra. Se lo agradecemos en el nombre de su amado Hijo Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, vamos a dar paso a los testimonios. De tiempo, algún hermano quiere agradecer a nuestro Señor, como también Dios está trabajando en su vida, como Dios permite poder vivir por la fe, ¿no? De tiempo hay muchas actividades también. Por eso invitamos, ¿no?, a algún hermano o hermana que quisiera pasar al frente. También en este tiempo, ¿no?, tuvimos el campamento de jóvenes, de estudiantes, y fue un tiempo muy hermoso el cual pasamos. Y realmente Dios tiene misericordia. También tuvimos muchas picaduras, ¿no?, por los insectos, pero también es muy bueno el poder respirar la naturaleza, el poder estar en ese lugar, compartir con los hermanos, jugar, cantar, pero más aún el poder estar y escuchar la palabra de nuestro Señor. Por eso también dice, ¿no?, cuán hermoso cuando los hermanos, ¿no?, están unidos y escuchando así la palabra, avanzando por el Evangelio. ¿Algún hermano que tal vez quisiera pasar al frente para dar su testimonio, un agradecimiento, ¿no?, a nuestro Señor? Tal vez como también han pasado, ¿no?, este campamento, ¿alguno quiere pasar? Así también tenemos, ¿no?, el culto que Dios nos permite y también poder participar solamente por nuestro Señor Jesucristo, ¿no? Vamos a invitar, ¿no?, a los hermanos para que puedan pasar al frente. Hermana Silvia puede pasar para poder dar su testimonio, por favor. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Buenas noches, pastor. Sí, otra vez estoy aquí adelante, ¿no? Creo que es importante porque este tiempo se está preparando algo muy importante, ¿no? El CLF y también el Seminario Bíblico. Y es muy importante que todos pongamos, ¿no?, el corazón delante de Dios para que podamos avanzar. Y nuevamente yo me permito invitar, ¿no?, a los hermanos y a las hermanas para el coro, porque necesitamos la fuerza, de verdad. Es un escenario bastante grande, ¿no? Y necesitamos la fuerza y el corazón de los hermanos para poder alabar a nuestro Dios, porque eso es lo que vamos a hacer, alabar al Señor, ¿no? Y también es importante que podamos ir invitando también a los familiares, ¿no? Este tiempo yo también despojándome de mí misma, porque mi vista es una y la vista de Dios es diferente, ¿no? Mi vista es, ay no, mi hermana no me va a escuchar, no, mi hermano tampoco, ellos asisten a esto, ellos están convencidos, ah, o algún compañero o algo así, ¿no? Siempre el pensamiento viene delante de mí, pero también espero que Dios trabaje, que la palabra también trabaje en mi corazón, ¿no? Por eso este tiempo, Dios, pastor, nos está compartiendo bastante, ¿no? El negarnos a nosotros mismos, y está llegando eso a mi corazón también, ¿no? Porque el no negarme hace de que yo esté en contra de la palabra, en contra de Dios, ¿no? El que vive por su carne, de la carne es, dice, ¿no? Y el que vive por el Espíritu, del Espíritu es. Entonces, nosotros somos del Espíritu porque Jesús ya nos rescató, pero también, como el siervo decía, que estoy orando a Dios siempre, que la palabra no llegue hasta la puerta de acá luego de irnos, sino que realmente trabaje en mi corazón, y así también deseo que trabaje en el corazón de todos nosotros, de la Iglesia de la Paz especialmente, para que esa palabra pueda trabajar en nuestros corazones. Así que les insto a que piensen, pongan en su corazón, pongan ese ¿será que puedo estar en el coro? ¿No? Pongan por lo menos esa pregunta en sus corazones, ¿no? Dios es el que se encarga de todo después, ¿no? Solamente la voluntad dispuesta, dice la palabra de Dios, ¿no? También en nuestro corazón este tiempo está la voluntad dispuesta para avanzar, ¿no? Entonces, tomemos en cuenta siempre la palabra. Eso quería compartir. Un aplauso, ¿no? Realmente cómo el Señor trabaja, ¿no? Y como el coro. Yo tuve ese testimonio también, pero como el Señor me humilló, pero teniendo comunión con pastor, pastor también me aclaraba muchas cosas. ¿Alguien más quiere testificar algo breve? ¿Quiere testificar alguien? Joven, ¿qué es una joven? ¿Quiere, las jóvenes quieren? ¿Cómo han compartido en Caranavi? ¿Algo? ¿Sí? Allá están levantando la mano, que vengan. ¿Cómo te llamas, hermana? Levantan la mano y en allá juegan también, se han divertido bastante en Caranavi, ¿no? Cuando uno es joven, el corazón está resplandeciente. ¿Quieren testificar? ¿Algún joven? Allá está, ya está levantando la mano, ya está viniendo. Buenas noches, hola hermanas. Bueno, había testificado así en persona, ¿no? Aquí arriba, es mi primera vez. Bueno, a ver, en el tiempo, ¿no?, que he ido a Caranavi, al inicio yo no quería ir, me estaba desanimando, pero mi mamá me dijo, no, anda y divertite, porque es tu última semana aquí en Bolivia, me dijo. Yo, ay, no quiero ir. Ya, me sentía bien mal, bien triste. Y luego mi amiga Tali me dijo, ve y disfruta. También otro amigo, no me acuerdo quién más, había una persona más que me dijo, ve y disfruta. Y porque es tu primer campamento y lo vas a pasar muy bien. Y es verdad, la pasé bien bien. Además, de todas las picaduras que tuve, me comieron los bichos de aquí arriba hasta abajo, literalmente. Se aprovecharon de mí. No, pero en serio, ha sido el campamento, ha sido mi primer campamento que he ido. La he pasado muy bien, es muy lindo. Y además también escuchas, ¿no?, ahí la palabra de Dios y te animas más, más que todo hasta con los juegos. Nos estábamos entrando al río y algunos igual te empujan nomás así. Pero así, eso, gracias hermanos. Ahora sí, que pase. Qué bueno, ¿no? Como una joven disfruta de ese campamento de jóvenes, ¿no? Pero bueno, ya ahora continuando con el programa, vamos a invitar al coro Nueva Alegría, que nos va a brindar dos temas, ¿no? Que exaltaré mi Dios, mi Rey, digno es el Señor. Es tan hermoso ser miembro del coro, ¿no? Y yo teniendo también comunión con pastor, reconocía que a veces él me decía claramente, ¿usted, hermano, tiene tiempo? Me preguntaba, ¿no? Miércoles, pastor, no creo que llegue. Y sábado me preguntó qué días ensayan. Yo le dije que miércoles y sábado. Y si sábado puede avanzar, me dijo. Pero conociéndome, veo que uno tiene que dejar uno mismo, ¿no? Su ser y humillarse ante Dios. Bueno, les dejo con el coro, con un fuerte aplauso, recíbanlos, por favor. Gracias por la cruz, oh Dios, el precio que pagaste por mí, llevando mi pecado ahí, sublime amor, tu gracia me salvó. Gracias por tu amor, oh Dios. Tus manos clavadas por mí, me has lavado, Señor. Conozco tu abrazo y tu perdón. Digno es el Señor. En su trono está. Hoy te coronamos, Rey, y reinas con poder. Altísimo Señor, Jesús, Hijo de Dios, el amado del cielo en la cruz murió. Digno es el Señor, digno es el Señor, digno es el Señor. Qué bello ese coro, ¿no? Digno el Señor, cómo les da la melodía, les da la, como se dice, la armonía. Ahora, hermanos, veremos un video del promocional del Gran Seminario Bíblico y del CLF. Ya está cerca, ¿no? Como Dios nos permite, ¿no? Con tanta bendición y con tanta agradecimiento, con tanto amor, nosotros vamos a recibir ese seminario y ese CLF. Muchos pastores van a venir, van a conocer, van a compartir, van a intercambiar corazones, ¿no? Que es lo fundamental para, más que todo, para conocer, ¿no? Cómo Dios nos ha sacado de lo profundo, ¿no? De lo, realmente de la oscuridad, ¿no? Dios es luz. Y a cada paso que vamos nosotros ya tenemos esa luz. Solamente que dejemos los pensamientos, digamos siempre con la guía de la iglesia, del pastor, de los siervos. Eso es importante. ¿Podemos ver ese video promocional? La misión Buenas Nuevas Bolivia te invita al gran seminario bíblico Dios es el que justifica, del 14 al 16 de octubre en la primera iglesia evangélica bautista El Prado en la ciudad de La Paz. Un evento especial para todos los que desean profundizar en la palabra de Dios y fortalecer su fe, con la participación del pastor Emanuel Kim, expositor internacional y pastor principal de la misión Buenas Nuevas Perú. 3 días de enseñanza bíblica, comunión y revelación espiritual que marcarán tu vida. No faltes, este es tu momento para encontrarte con el mensaje que transforma. Dios es el que justifica. Para más información, comunícate al 72 03 15 68. Si deseas conocer más sobre nuestra misión y próximos eventos, visita doble u doble u doble u punto mision buenas nuevas punto org punto b o. Hay momentos en que el corazón ministerial necesita renovar su visión en la palabra. Este octubre, Bolivia será sede de un encuentro que busca fortalecer ese llamado. Del martes 14 al jueves 16, de 15 a 17 horas, te invitamos al Congreso de Líderes Cristianos, CLF. El evento se realizará en la primera Iglesia Evangélica Bautista El Prado, en la avenida 16 de Julio. El tema central será el estudio profundo del libro de Romanos, guiado por el pastor Emmanuel Kim, presidente del CLF Perú. Más de 800.000 líderes en el mundo ya han sido parte de esta visión. Este espacio está diseñado para quienes desean distinguir con claridad la verdad bíblica, fortalecer su ministerio y vivir por fe. Para más información, comunícate al 62 96 43 60 o visita mision buenas nuevas punto org punto bo. Qué hermoso, ¿no, hermanos? Ahora la parte principal, ¿no? Que el siervo nos va a compartir el corazón de Dios y, por favor, también sus celulares en modo silencio. Gracias. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, muy buenas noches. Desde lunes empezamos servicio de oración. Entonces, desde el lunes llegaron los hermanos. Oración taqueo, cuatro. Punkunan ch'isi tukukun hermanoswan. Mensajeta compartitawan orashallanpuni khuska. Ñawpaqta mask'arisun. Uj Corintios librota phisqa t'aqapi. Tukuychu tarinkichis? Uj Corintios librota phisqa t'aqapi uj ch'illayninmantapacha ñawirisaj. Tukuychu tarinkichis kuna ñawirisaj. Chaqamanta qankuna ukhupi khuchichakuy kasqan. Uyarikun chay hina khuchichakuyqa mana kanchu Diospi mana creejkuna ukhupipis. Uj runa qankuna ukhupi madrastanwan tantaykukuspa. Qankunari may kasqaykichejta yuyakusqankichej Manachu astawanqa llakikunaykichej karqa? Manachu chay jina juchallikoj runata qankuna ukhumanta qharqonaykichej karqa? Cheqamanta ñoqa qankunamanta karupi kashaspapis sonqoypeqa qankunawan kashani. Juzganiña chay runata, chaypipis kashayman jina. Señorninchej Jesucristo sutinpi qankuna ñoqaj yuyaychasqaywan chaypipis kashayman jina. Señorniykichej Jesucristo atiyman ima chay runataqa Satanaspaj makinman jaywaykuychej, ñak'ariypi aychan chinkachisqa kananpaj, almantaj salvasqa kananpaj. Señor Jesuspa p'unchayninpi manapuni allinchu runaykachaykichejqa. Manachu yachankichej pisi levaduralla tukuy masata poqochisqanta? Llimphuchakuychej ari, chay wajk'a levaduramanta mosoj masa jina kanaykichejpaj. Ajinamanta qankunaqa mana levadurayoj t'anta jina kankichej. Cristoqa Pascua Corderonchej jina juchanchejrayku jaywasqaña. Chayrayku kunanqa Pascua fiestanchejta ruwananchej, ama chay mawk'a levadurawanchu, nitaj sajra yuyaywan, nillataj sajra yuwaywanpis. Manachayqa ruwananchej ch'uwa sonqowan, cheqa kajwantaj mana levadurayoj t'antatawan jina. Waj cartapi qhelqamorqaykichejña khuchichakoj runaswan ama purinanchejta, chaymanqa mana niyta munarqanichu t'akakunaykichejta mana creejkuna khuchichakojkunamanta, mich'asmanta, suwasmanta, lanti yupaychajkunamanta ima. Jinachus kanman chayqa, llojsipunaykichejcha kanman chay pachamanta. Chay cartapeqa niyta munarqaykichej ama kawsakunaykichejta ni mayqen runawan, hermano kani nisaspa khuchichakojwan, mich'akojwan, chayri lanti yupaychajwan, runa masinanpaj sajrata rimajwan, chayri machakojwan, suwakojwan. Chay jina runawanqa ama mikhullaykichejpischu, ni ima runawan kanku jawapi kajkunata juzgananpaj. Qankunaqa iglesiapi kajkunata juzganaykichej tiyan. Jawapi kajkunata Diosman juzgananqa. Chayrayku qankuna chay juchallikojta chawpiykichejmanta qharqoychej. Kaykama ñawirisunchis. Kunan p'unchay uj runawan tinkuyku. Pastor Supermisión Buenas Nuevas ukhupi organizasan, chaypi kallantaj director encargado Sudaméricamanta. Mana atinkuchu paykuna jamuyta kay Sudaméricaman. Paykunaqa pastorwan khuska rinku tukuy suyuman. Maymanchus pastor Oxpar rin, chayman paykuna rinku. Paykuna qayllalla kashanku pastormanta. Creeyku siervoj sonqon kasqanta paykunawan. Qhepan watata campamento mundialpi iskay suyupi kanqa. Chay rolpi wakichisqa kashan chaypi qhepan watata campamento mundial kanqa Colombiapi ñawpajta. Chanta Colombia tukukojtin Argentinapi kanqa. Mana ñoqanchis t'ukurinchischu kanpis, pero Pastor King Kimson chayamonqa Bolivia suyuman. Payqa rantinña vuelonta uj pastorpiwan jamonqanku kay campamento niraj campamento Sucrepi kasqanta, payqa Sucreman chayamun Coreamanta pacha pastor principal pay kashan. Iskay pastores La Pazman chayamonqa. 20 paqarin 20 napi chayamonqa La Pazman. Iskay p'unchayta La Pazpi kanqanku, chaymanta La Pazmanta Colombiaman riponqanku. Campamento Colombiapi tukukojtintaj paykuna Colombiamanta Argentinaman rinqanku. Jina vuelon rantisqaña kashan. Kayman Kayman chayamonqa, iskay p'unchayta kaypi kanqa. Pastorpata kan interesnin, payqa yachay munan, jallp'ata rantisanchis chaymanta qhawariy munan. Pastor uj suparpis apoyamun, chayrayku pay jamusan qhawaj maynejpichus rantisantis chayta, chaymanta ñawpajman qhawarinanpaj. Chantapis ima eventotapis chaypi ruwanapaj aprovechasun pastor Kim Kimson chamushan evento ruwashallantaj CLF ta jatun ruwashallanchistaj La Pazpi. Chayqa chayamuspapis Boliviapi kichakuchun kay evangelio justos kunan kanchis. Kunanpuni eleccionespis kashan presidentepaj, chayrayku pastorwan comunionta chayrayku kunan riyku visitaj. Chanta parlayku ñoqayku munay ñoqayku llank'ayta munayku Bolivia suyupi nispa. Chhikanta parlariyku imaynachus programayku wakichisqa kashan chayta. Imataj parlasaj nispa ñoqa nerqani, 20 chhininillata quwayku, 20 chhininupi Imatá parlasaj? Mana kanchu waj ima parlanaypaj iglesiamanta, misionmanta, pastoresmanta. Imatá pay, imatá parlanku? Autoridadeswan paykuna kikinta ñoqaykupis uyarispa parlayku. Chantá kay uj suyu allinyananpaj necesitanchis kallpa, kallpachasqa kananchis tiyan. Ñoqanchis necesitanchis militarespaj kallpanta, chanta qolqepipis necesitanchis, economiampi, iglesianchispi, fundacionninchispi llank'anchis, ñoqaykoqa llank'ayku área educacionpi, chayta parlayku chay runawan. Astawan sumaj kashan kay defensa fuerzasmanta kashan chanta economía, educacionpi sumaj kaj kashan. Ñuqayku chayta chay areapi parlayku, chaypi llank'ayku, Bolivia suyupi. Mana kanchu educación, mana ima suyay kanchu. Chanta parlayku chhikanta, ñuqapis pastoresta uyarispa imatachus parlanku autoridadespaj. Coreapi ñuqayku yachachiyku wawasniykuta. Comparayku agriculturawan imaynatachus wawasniykuta yachachiyku wiñanankupaj chantá kusiypi tiyananpaj. Chajra runaqa tarpun jallp'api, imaynatachus tarpun tiempo pasajtin chaypi poqorin. Ñoqanchispis kikillantataj chay educación sumajmanta kashan wawasninchispaj sonqonpi majt'asninchispi kay Bolivia suyupi ñoqanchis tarpunchis sonqonpi Diospaj palabranta Diospaj sonqonta. Kay suyunchispi wawasninchis waynukus Bolivia, Boliviapi paykunapi tarpuspa Diospaj palabranta chayqa poqorenqa. Imaynata poqon, ima poqorenqa? Ima suyayta tarpusun chayqa chay kunan kan situación Boliviapi kanpis wakinkuna tarpunku. Imata tarpunkuri? Desesperanzata, llakiykunata, viciota, ima, imatachus tarpunku chay, chay tarpusqaman jina poqoynin qonqa, jinata uchkan parlariyku chay runawanqa. Chayta ñoqayku tarpuyku kay Boliviapi. Munayku llank'ayta paykunawan, khuska llank'ayta munayku. Imaynataq qankuna kayta qhawarinkichis kayta uyarispa? Kanchu razón, hermanos? Imatachus tarpunkichis chaymanta kasan. Chaqapunchari wawasninchispi imata tarpunkichis, hermanos? Imata tarpunkichis wawasniykichispi? Esperanzata tarpunkichis chay imata qonqa chanta esperanza. Viciota, deseota, llakikunata tarpunkichis chay, chayta chay poqorenqa. Chay preocupación ima, ima frutos kanqa? Manchay desesperanza kanqa. Hermanos hamunku iglesiaman qankuna palabrata, Diospaj palabranta uyarispa, ñawpajta sonqoykichispi tiyan ima suyaypis kallpachay tiyan, chayta tarpunkichis chayqa wasiykichispipis wawasninchispi chiqapunchari wawqi masis ñawpajta imata tarpusun? Ah, Diospaj sonqonta tarpusunchis. Ñawpajta qankuna iglesiapi Diospaj sonqowan tantakunki chay imaynatataq tarpuyatsumanri wawasninchispi? Cheqapuni wawqi masi kay sumajmanta kasaq wawasninchispaj askha kutita ñuqanchis parlanchis matrimoniomanta iglesiapi warmiqa directora imaymanta pay directora kasan? Ah, educación para, fa, para la familia, matrimoniopaj wawaspaj payqa. Uyarinkichikchu manachu kayta? Ñawpajta mayqentaq kasan educación familiapaj? Qankuna kusisqa kanaykichis tiyan, pero qankuna llakisqa kanki chay imaynata tarpunkichisri? Matrimonio iglesiaman chayamuspa yachaqanaykichis tiyan fe niqta kawsanaypaq. Hina kusisqa kan. Chay kusiyta tarpunkichis wasiykichispi, wawasninchispi. Qankunajta mana kanchu chay felicidad chayqa mana Diospa sonqon kan chay mana atinkichischu tarpuyta. Kaypi askha matrimonios hamunku hermanos. Wawasninchis k'acha kaspa hinanku kanpis, k'acha mozos kaspa hinanku, wawasninchispis tiyan paykunajta deseosnin. Paykunaqa aychankuman hina munayninkuman hina tiyayta munanku. Pero tatanta mamanta qhawarispa chay sunquyuq kasanku. Pastorpis chayta compartej. Uj matrimonio mana allin apanakun chayqa separakunku. Wawanqa uj tiempo mamanwan kasan, pero tiyaspa mana chay wawaqa kusipichu kasan. Tiyaspapis discutinku maqanakunku, mamanwan maqanakun, mamanwan maqanakun chay mayman rin, mana paywan tiyay munaniñachu, maypis tatan kashan chayman ripun. Tatanpis qolqe, tatanpis wawanpaj sonqonta ganakuy munan, qallariyninpi allin kasan, pero tiempo pasajtinrí chaypi qhawakun, defectosnin qhawan, chantapis qhawallantaj mana uyarikusqanta. Tatanpis wawan maqanakun chay wawan chanta ujtawan ripun. Tatan maman mana sonqon kan chayqa imatataj tarponqari? Wawasnin tiyay munan aycham aychaj munayninman hina. Tatan maman qon tatan maman qon chay chaypi tiyan mana qon chay ripun. Askha kutita uyarispa kay educación familiapaj wawasninchispaj ñawpaj thaskirinanchis mayqen kashan ñawpaj thaskiy? Chayta ninchisña, eh? Mayqanta kashan ñawpaq thaskiriy? Ah, kusiypi kananku tiyan matrimonios uj sonqollawan kananku tiyan qosanwan warmiwan apoyakuspa. Matrimoniopas mana chay uj sonqowan kanku chayqa imaynatataq tarpunqankuri? Cheqapunichari? Entiendey atinkichischu kayta hermanos? Uyarispa imaynataq qankuna kayta qhawarinkichis? Chayta uyarispa kanchu razonniykichis hermanos? Chayta yachachinapaq wawasninchista ñawpaqta mana munanichu warmiwan kayta kanpis wawasniypaq kawsayninta qhawarispa ujlla kananchis tiyan chay ujlla kaspa mana munanichu kanpis ñuqapata tiyan caracterniy uyarispa kay educacionta cheqapuni wawaypaj futuronpaj munayniyta q'ewirispa caracterniyta q'ewirispa qosay jamuy warmiy jamuy uj sonqolla ruwakuspa parlarispa jinata yachachinchis jinata tarpunchis wawasninchispaj sonqonpi. Chaypi qhawakonqa. Ima qhawakonqa? Tiempo pasajtin chaypi qhawasunchis. Imaynatachus ima mujutachus tarpunchis, jinamanta wawasninchispis resultado qhawasunchis. Mana tantakun chay imata tarponqankuri? Kaypi qhawarisunchis. Uj kaj Corintios phisqa t'aqapi chay latunpi kashan sojta t'aqaynin. Sojta t'aqapi 13 chijllayninta ñawirisaj. Cheqamanta mikhunasqa wijsapaj, wijsastaj mikhunaspaj. Chaywanpis iskayninta Diospaj chinkachenqa. Cuerpoqa mana khuchichakunanpajchu, manachayqa cuerpoqa Señorpata, Señortaj cuerpojpata. Kay iglesiapi kashaspapis wakinkuna jamuspa tiemponkuta paykuna churanku, tiemponta churaspa Señorpaj churanku. Ah, chay hermano nichu llank'an chayqa imaynatataj mantienenqa wasintari? Ñoqapis pastor kaspa yachani uj wasita mantienenaypaj necesitani llank'anan tiyan. Pero chay hermano jamun chanta sirvispa ñoqapis paypi t'ukurini, imata mikhonqa kay hermanori? Jinata ofrendan chay sirvispa iglesiaman wasin imaynata wasinpi ruwanqari? Ah, tukuy p'unchayninpi kayman jamun, ñuqapis chayta t'ukurini. Ñuqaypata tiyan ñawi, ciegochu kani? Ñuqapis qhawani. Qhawaspa ujina kay hermanoqa. Imata mikhunri? Manachu futurunpi pay t'ukurin? Chaypis lluqsillantaj. Imata mikhunqari? Imaynata ruwanqari? Ñuqapis chaypi t'ukurispa Dios imaynata ruwanqa? Chayrayku kaypi qhawariychis Bibliapi, kaypi kasan. Cheqamanta mikhunasqa wijsapaj, wijsastaj mikhunaspaj. Chaywanpis iskayninta Diosqa chinkachenqa. Cuerpoqa mana khuchichakunanpajchu, manachayqa cuerpoqa Señorpata, Señortaj cuerpojpata. Imatá mikhonqa, imaynata necesidadninta junt'anqa? Qankuna chaypi t'ukurinkichikchu manachu? Qankunapis uj empleado kaspa, ah, uj sonqolla, uj sonqolla patronpataqa, dueñojta qankuna sonqoykichiswan chay allin sirvinkichis, ah, imaynata t'ukurinkichis? Ah, kay empleadoqa uj jinataj, kurajnimanta jinata tiyanku, wakinkuna suwakuspa, chantapis apaykachaspa, chay empleadori uj jinataj. Jinata jich'aspa sirvispa empresanpaj, imatá necesitan, imatá mikhonqari? Piensanchu jinacha manachu? Jinata t'ukurispa, Diospis chay hermano jinata tiyaspa, jich'aspa sonqonta Señorpaj jich'aspa, Señorpis t'ukurenqachu manachu? Ami, ma importanchu imatachus mikhonqa chay. Dios nichu jina, Dios nichu jinata parlanqa, hermanos? Chayrayku kay 13 chijllaynipi jina qhelqasqa kashan. Cheqamanta mikhunasqa wijsapaj, wijsastaj mikhunaspaj, chaywanpis iskayninta Diosqa chinkachenqa. Cuerpoqa mana khuchichakunanpajchu, manachayqa cuerpoqa Señorpata, Señortaj cuerpojpata. Pero wakinkuna mana wakinkunaqa Señorpaj kawsakunku, wakinkunataj mana paykunapajchu tiyanku. Señorpis chayta qhawarispa preocupakunchu manachu? Nichu preocupakun jinachu qhelqasqa kashan? Señor astawan preocupakun, Señorqa astawan llakikun. Kaypi nin, Señorqa cuerpopaj, ah, Señor qhawan cuerponchis imatachus necesitan chayta, chanta ñuqanchis qhawallanchistaq Diospaj siervonpaj kawsayninta, tukuy kawsayninpi payqa kawsayninta evangeliopaj jich'aj. Dios junt'anchu manachu, tukuy imapi junt'an Señorqa, chayta qhaway atinchis ñuqanchis. Ñuqanchis astawanchus kanpis llakikusun, ah, ima kanqa ñuqamanta, kay cuerpoy, kay aychay. Pero siervoj kawsayninta qhawarispa ujinataj cheqapunichari. Ñuqanchis astawan ñuqanchikpis llakikunchis kawsananchis karqa imaynamanta imaynata kawsananchis tiyanri? A ñuqapaq ocupakuspa astawan llakikuspa ñuqapaq kawsaspa imayna kawsayniy kanqari? Astawan kusisqa kasaq ñuqa ocupakuni hich'ani Diospaq siervon hich'aspa payqa tukuy imata hich'an Señorpaq evangeliopaq. Imaynata kawsanqari? Astawan pobre wajcha ñak'ariypi cheqapuni chayri kay kawsaynin imaynata kasan? Ujinataj ñuqanchisqa astawan ñuqanchispaq kawsanchis, astawan ruwanchis ñuqanchispaq, llakikunchis ñuqanchispaq. Kaypi nin 13 chijllaynipi khuska ñawirisun. Imata kaypi nin? Khuska ñawirisun. Uj, iskay, kinsa. Cheqamanta mikhunasqa wijsapaj, wijsataj mikhunaspaj. Chaywanpis iskayninta Diosqa chinkachenqa. Cuerpoqa mana khuchichakunanpajchu, manachayqa cuerpoqa Señorpata, Señortaj cuerpojpata. Imata kaypi parlasan? Ñuqanchis Señorpaj tiyaspa, Señorqa llakikun ñuqanchisrayku kawsayninchismanta llakikun. Cheqapunchari wawqi masis, ari Señor junt'anqa tukuy imata nin. Qankuna hinata a ver ruwaychis hermanos. Cheqatapuni Dios junt'anchu manachu, mana junt'an chayqa amaña sirvichichu. Dios mana junt'anqa chayqa imarayku ñuqa sirviniri nispa soqay Dios mana junt'anchu. A ver qankuna hina ruwaychis. Kawsaynita Señor hich'aspa junt'anchu manachu. Amén, wawqi masis. Ama qankuna hinallatachu qhawariychis. Dios junt'anchu manachu. Ñuqapata qolqey kanchu ñuqapaq, ñuqa chayta apaykachasaq. Ah, pero ñawirispa kunankama ñuqapaq qolqeta apaykachakani. A ver, kunan chay qolqeta uj kutillata Señorman haywapusaq, junt'anqachu ñuqapaq manachu. Señorpaq hap'ispa mana junt'anqa chay, ñuqallapaq apaykachasaq. Mana Señorqa junt'anchu nispa. Pero Diosqa yanapawan junt'an achiqapuni. Dios junt'an ñuqapaq. Kunan ñuqa pisillata hich'aspa Dios junt'an ñuqapaq hinamanta. Astawan hich'asaq kawsayniypi kunan tiyan uj misionero Estados Unidosmanta seminarioman yaykusajtiyku chaypi masisniy askhas kanku mana rejsinakuykuchu pero uj p'unchay uyarerqani chay hermanoqa casadoña matrimonionwan payqa yaykorqa tukuy imata saqespa iglesianchispi seminarioman yaykunku chayqa tukuy imata vendenku wasin kan auton kan chaytapis tukuy imata venderpayaspa ofrendanku iglesiaman chanta makinpi ch'usaj maki paykuna seminarioman yaykumunku Jina, jina cheqapunchari, hermanos, qankunapis yachankichis jina kasqanta cheqapunchari. Imaynatá seminarioman yaykunku? Ch'usaj sonqo, ch'usaj maki, bolsillonpis ch'usaj. Ima seminariochus tukuy imata venderpayasqa, chanta qonqapun, qonqaporqa. Uj día seminarioman seminarioman yaykuspa bolsillonpi este pisitos kasqa chayta urqhuspa ah kayta qonqasqani nispa payqa nerqa astawan allin chayqa ofrenday Dios llank'anan ñoqaypata kanchus kanpis ñoqa chay kapuwan chaypi apoyakuyman dificilchá kanman Diospi apoyakuna kanman jinata payqa ingresarqa. Chay wawqey uj p'unchay testificarqa, mana ñoqa yacharqanichu, ñoqa t'ukurqani kawsayniy kikin kasqanta. Ignorante, machaj runa, jinata ñoqa t'ukurqani, pero payqa ujinata karqa, umasapa karqa, graduakorqa universidadmanta, chantapis allin empresaman llank'aj yaykorqa, chantapis sueldonpis sumaj karqa. Chay hermanoqa jinata tiyaspa llank'an ganan, pero mana iglesiaman jamojchu ashkhataqa. Domingosllata chayamoj. Uj p'unchay pay predi pastor predi pastor Oxparpaj predicanta uyarispa payqa ofrendamanta parlarqa. Chayta parlaspa ofrendamanta, qankunaman gustasunkichejchu manachu chay? Nichu gustasunkichej? Chaypiqa ofrendamanta pastor parlarqa. Hermanos, kunanmantapacha decidiychis. Qankuna Señorpaj kawsaychis. Señor junt'anqachu? Astawan kawsaychis. Mana junt'anqa chayqa Diosta choqaychis. Jinata parlarqa. ¿Entiendenkichis qankuna chayta, hermanos? Chay hermano chayta uyarispa kawsayninpi payqa aychanpaj kawsakuj. Ganan allinta chayqa chayta apaykachaj wasinpaj, matrimonionpaj. Pero jina domingollata payqa chayamoj, payqa salvo kankanpis. Uj domingo p'unchayta kay predicata uyarispa, ah, ñoqaqa ruwasaj nispa. Imata pay ruway munan? Dios yanapawanchu manachu? Pastor parlarqa, kunanmantapacha hermanos ofrendankichis Diospa ñawpaqenpi. Uj cuentata chay niyta munan 100 dolaresta. Mana Dios junt'anqa chayqa amaña ofrendachichu. Pachaj dolaresta ofrendanki chay Dios yanapasonqachischu manachu? Iskay cuentasta hayk'ataq kanman? 200 dólares. Qhipan killata ma junt'anqa chay, ama ruwachichu. Dios yanapasunkichikchu manachu? Ah, Dios yama yanapawanchu chaykamalla. Qhipanta Dios yanapashan. Jinata ruwaychis. Chayta uyarerqa chay hermanoqa. Ah, chay wawqe masiqa sueldonta hap'ispa sueldonta hap'iq pipajtaq ah, necesidadesninpaj. Chayta uyarispa payqa jina ruway munarqa. Ah, payqa qallarerqa uj cuentata sueldota chayman ofrendaspa cuentaman. Mana peson kanchu sueldon pisilla kasqanrayku. Uj cuentata qallarispa chanta qhepan killata pasaspa Dios yanaparqachu manachu payta? Dios junt'arqachu manachu? Imaynatá junt'an hermanos? Junt'anchu manachu? Junt'arqa. Ah, ñuqaqa ñuqapaq paykachaj kani, necesitarqa kani ñuqaqa. Kay palabrata uyarispa uj kuti ruwani uj cuentata Dios junt'an. Cheqapuni junt'asan Diosqa. Qhepan killata payqa astawan yaparqa. Hayk'ata cuentanta wicharicherqa? Iskay cuentataña. Qhepan killata Dios junt'anchu mana chayta qhawarispa? Kallpan kallpan kallpa chinkachishankichis junt'anchu manachu? Junt'allarqataj. Chayrayku testificasani. Mana junt'anman karqa chaymanta testificanmanri? Hayk'a cuentatataj? Qanchis cuentata junt'aspa puchoj nin sueldon wicharej astawan astawan. Chay hermanoqa qhawarqa hich'aspa junt'arqa. Imaynatataq kawsayniyta mas Señorman haywaymanchu? Uj chhika qolqeta haywaspa Señorman Señor junt'anchu manachu? Sueldon wicharin astawan yaparqanku sueldonta. Payqa imatá decidirqa? Uj chhikanta ofrendaspa Dios junt'aspa tukuy kawsayniyta haywasaj Diosman. Dios imaynata junt'anqari? Tukuy kawsayninta chaypi jaywaspa empresanta saqerpayarqa. Chanta seminarioman yaykuspa kunan payqa misionero Estados Unidospi. Estados Unidospi. Runa chayta qhawaspa allin empresapi llank'aj ma creyatinkuchu. Payqa saqerqa tukuy chayta. Imarayku saqerqari? Dios junt'an tukuymanta chayta qhawarqa, tukuy kawsayniyta jaywaspa Dios imaynamanta junt'anqari? Runa chayta yachankuchu manachu? Qhawallanku. Chay empresata chay sumaj empresata saqespa allin suelduyoj kasaspa imaraykutaj mana entiendeyataqchu kanku. Chayrayku wawqe masis qankuna jina ruwaychis Señorpaj kawsakuspa Señorqa mana qanta rejsiykichu mana junt'anqa chay saqerpayaychis niykichis. Señor junt'an chayri antes kawsaychis Señorpaj astawan allin chay kawsayqa. Amén wawqe masis. Qankunachu junt'ay munankichis. Kunan ch'isi ñawirinchis kaj Corintios librota phisqa t'aqapi. Kaypi iglesiamanta Corintiosmanta parlasan. Wakinkuna t'ukurinku cheqa kaj iglesia kasqanta. Mayma juchapis kanchu, llimphu jinata qhawanku. Cheqapunchari wawqe masis. Allin kama mana juchallikuspa Pero cheqa kaj iglesia Bibliata ñawirispa mana kanchu. Cheqa kaj iglesia ima iglesiataj mayqentaj cheqa kaj iglesia kasan hermanos? Kay Corintiospipi salvos kanku. Paykuna evangeliota uyarinkuña, paykuna qhespichisqaña kanku kunan ch'isi kay iglesiapi uyarispa khuchichakusqa nin madrastranwan kaykuna kay kay kaymanta jawapipis mana allinchu qhawakun imayna karqa Corintios iglesia ukhupi kay karqa imaynata chayta ruwankumanri imayna kay kanmanri mana kayqa cheqa kaj iglesiachu chay khuchichasqa iglesiaña cheqa kaj iglesiaqa Mayqentaq cheqa kaq iglesia kashan? Kaypi ñawirispa kayta niwanchis. Uj chijllayninta, cheqamanta qankuna ukhupi khuchichakuy kashkan. Uyarikun chay jina khuchichakojqa mana kanchu Diospi mana creejkuna ukhupis. Uj runa qankuna ukhupi madrastanwan tantaykukuspa kawsashasqa. Kayta iglesiapi qhawasqanku. Paykuna salvos kanku, entiendenku kanpis kay evangeliota. Pero iglesia ukhupi chay karqa. Jinata juchallikorqa. Chay iglesiapi imaynatá ruwankuri? Kunan qhawarisunchis iskay chijllaynipi. Qankunarí may kasqaykichejta yuyakusqankichej. Manachu astawanqa llakikunaykichej karqa? Manachu chay jina juchallikoj runata qankuna ukhumanta qharqonaykichej karqa? Jina khuchichakusqanmanta Corintios iglesiapi chay wawqe masis yachanku, mana juch'uychu kayqa, manchay jatun jucha kashan. Tukuy yacharqanku. Yachaspa paykuna imanata imata ruwarqankuri? Yachaspa imata paykuna ruwanku? Ch'inlla kashanku chantá qhepamanta parlanku, imayna jina ruwankuman, imayna jina khuchichakuman, imaynata jina ruwankumanri? Kaypi ñawirispa iskay chijllayninpi qankunarí may kasqaykichejta yuyakushankichej. Pitataj k'amisan? Juchachakojtachu k'amisan? Chaytapis k'amisallanta, pero pitaq k'amisan kaypiri? Ah, wawqe masi iglesiamanta paykunata salvos kanku, paykunata k'amisan. Maykuna, ima paykuna imatapis ninkuchu, mana chayqa qhepallamanta rimarinku. Imayna jina kanman, imaynata jina ruwanman nispa paykuna parlanku. Ima niyta munan? Ima imatá niyta munan? Paykunallapi yuyakusqan yuyakusqanku ima niyta munan chay? Paykuna ch'awkiyasqaña supaywan kanku, hatunyasqaña, sonqonku hatunyasqaña nin kaypi. Sonqonku hatunyasqaña. Imaraykutaq paykuna ma hap'ikunkuchu, Diospa sonqonta hap'inkuchu? Señor Jesucristo chaypi Imatá ruwankumanri? Chanta kaypi nisan, kinsa chijllaynin qhawarisun. Cheqamanta ñoqa qankunamanta karupi kashaspapis, sonqoypeqa qankunawan kashani. Juzganiña chay runata, chaypipis kashayman jina. Tawa chijllayninpi. Khuska ñawirisunchis hermanos kayta. Uj, iskay, kinsa. Señorninchej Jesucristoj sutinpi tantakuspa, ñoqaj yuyaychasqaywan chaypipis kashayman jina. Señorniykichej Jesucristoj atiyninwan ima chay runataqa Satanaspaj makinman jaywakuychej. Kaypi qhawarisun. Imaynatá ruwankuymantachus ñoqanchis hermanos Corintiosmanta paykunaqa rimaykachaj thuytuykachallaj kanku, quejakoj kanku. Chaypi imatá ruwankuri? Cheqa kaj iglesia wawqe masis tawa chijllayninpi ñawirispa Jesucristoj Señorninchej Jesucristoj atiyninwan ima chay runata Satanaspaj makinman jaywaykuychej, ñak'ariypi aychan chinkachisqa kananpaj. Kaypi tantakun nin. Piwan tantakunri? Kaypi nin Señor Jesucristoj atiyninwan ujlla ruwakun. Chaypi imatá Señor ruwanmanri? Imarayku jina juchallikushan kay hermano? Salvo kaspa juchallikun payqa, manchay juchallikun. Chaypi imatá ruwanmanri? Ujlla ruwakun, piwan ujlla ruwakunri? Señor Jesucristowan. Amén, wawqe masis. Piwan ujlla ruwakun? Qankuna iglesia qhawaspa? Iglesiapi qhawaspa? Piwantaq ujlla ruwakunri? Qankuna qan pikunawan tantakunkichis? Señor Jesucristowanchu ujlla ruwakunkichis? Señor Jesucristowan ujlla ruwakunkichis chayqa jina kanqa. Jesucristo atiyninwan ima chay runataqa Satanaspaj makinman jaywakuychej, ñak'ariypi aychan chinkachisqa kananpaj, almantaj salvasqa kananpaj Señor Jesuspaj p'unchayninpi. Hermano, qanqa arí nerqanki supaypaj munayninta kawsayniykita jaywarqanki, cuerpoykita supayman jaywaporqanki. Chayrayku instrumentos Satanaspata kanku nin. Ah, qankunaj almaykichis, espirituykichis jap'inanpaj, salvacionta taripanapaj qankuna qan kay evangeliota entiendesqaykirayku kay kawsaypi kawsaspa kay kawsayta qanqa jaywankiña. Piman jaywanri? Supayman jaywan. Payqa instrumentos supaypata t'unanqa kawsayniykita jina qhelqasqa kashan. Chantá testificaspa qankuna jinatachu ruwankichis? Iglesiapi qhawaspa cheqa kajkunata wakin wawqe masista tiyaspa kay kashan jina Señor Jesucristo sonqowan tantakunkichis jina ruwankichis. Jinatachu ruwankichis o thutuykachillankichischu? Ah, kaypi envanecidos kashankichis nin kayta ñawirispa imaraykutaq ma k'aminkichischu chay hermanuta? Kikillantaq kashankichis nin. Qankuna kikin kashankichis. Señor Jesucristowan tantakuspa jinata ruwawajchis cheqapunichari. Entiende atinkichischu kayta hermanos? Kaykunata ruwawajchis. Soqta chijllayninpi qhawarisun. Manapuni allinchu runay kachaykichejqa. Manachu yachankichej pisi levadura levadurulla tukuy masata poqochisqanta? Llimphuchakuychej ari chay mawk'a levaduramanta mosoj masa jina kanaykichejpaj. Ajinamanta qankuna mana levadurayoj t'anta jina kankichej. Cristoqa Pascua Corderonchej jina juchanchejrayku jaywasqaña. Jinata levaduramanta parlaspa T'antata wayk'uspa levadurata churanku. Levadurata masaman churaykuspa hornoman churanki chayqa chay t'anta punkin. Cheqa punchari punkin. Chay levadura ima kashan? Chay levadura niyta munan a kawsayninchisman chura churasqanchis. Chayrayku poqorin astawan k'achita qhawakuspa hinan. Chayqa supaypata kasan, chay levaduraqa supaypata. Hinata supayqa ch'awkiyawanchik, imaynata engañawanchikri? Ah, t'akaspa misk'i kajqa cheqapunchari? Misk'i kajtinri? Qhasillamanta qankunaman qhasi kaj gustasunkichischu? Ka ujniy coreano. Ah, qhasillaman mikhunki chay calvo kankichis nin. Chay coreanoqa ma imapis kanchu qhasillamantaqa gratis ma ima kanchu. Hap'inki chayqa qankunapis qonaykichis tiyan. Kaypi supay imaynata ch'awkiyasunkichis? Suwaspa astawan misk'i imataq misk'i kasanri? Suwasaspa taripachikuspa astawan peor kashan. Kaypi hermanos ñawirispa pichakuychej nin. Imaynata kaypi pichakuymanri? Mana levadurayoj imayna kasunmari? Ah, Pascuapi Señor Jesucristo sacrificasqaña kashan ñoqanchejrayku. Kaypi nin, mana levadurayojqa llimphu karqanchis ñoqanchisqa. Cheqapunichari wawqe masis, hinachu qhelqasqa kashan Bibliaykichispi? Mana levadurayoj imaynachus llimphus karqanchis Señor Jesucristo nejta salvacionta taripanchis llimphuña mana levadurayoj kanchis chantapis chay masaqa llimphun cheqapunchari wawqe masis cheqa kajchu kayqa kasan chay levadura ima kasan apitaq qorqa Satanás ch'awkiyasunki chay San Juan chay 13 14 chaypi ninpi nisanki imaynatá diablo ajllarqa Judas Iscarioteta Judas Iscarioteman gustaj qospa ch'awkiyaspa supayta chantaqa arí nin chanta ñoqanchis chayta arí ninchis. Imaynata pichanchis nin kaypi kay qanchis ninpi llimphuchakuychej ari chay wa chay mawk'a levaduramanta mosoj masa jina kanaykichejpaj. Imaynata ñoqanchis llimphuchasun chay mawk'a levadura mosoj masa kananchispaj nin. Imatachu kanan tiyan? Cheqatapuni añuqa kayta chay supaypaj munayninta t'ukurerqani. Cheqapuni cheqa t'unasan. Chay supayqa ah, supay ch'awkiyawan nispa. Ñuqa instrumento supaypata kani. Chaypi t'unasan heridata chanta ñiphuchaspa imaynata pichirqari choqan imata choqan chay ari nisqanta mana allinchu karqa amén wawqi masis chayqa t'unawanqa Chayqa sonqo sonqoynanachiwan sufrimientoman apawan chantá wañuchiwanqa. Jina quedakun. Pascuanchis Jesucristo sacrificasqaña ñoqanchisrayku kashan. Pusajninpi chayrayku kunanqa Pascua fiestanchejtaqa ruwananchej ama chay mawk'a levadurawanchu, nitaj sajra manachayqa ruwananchej ch'uwa sonqowan cheqan kajwantaj mana levadurayoj t'antawan jina. Supaypata jap'ispa creen pensamientonpi. Kay levadura, kay levadura ñuqanchis hap'ispa imata ruwan? Chaqrukun chanta poqorin. Imaynatá chayta llimphuchachis chayta khuchuy nin. Khuchuspa chayta choqer. Amén wawqe masis. Imaynatá llimphuchan? Khuchuspa, cheqapunchari khuchuchanta imata ruwan? Choqaspa. Chaypi qhepakun. Mosoj masa, mana levadurayoj. Jisq'oninpi nin. Waj cartapi qhelqamorqaykichejña, khuchichakoj runaswan ama purinaykichejta. Imata paykuna ari nerqanku? Imata jap'erqankuri? Supaymanta imata jap'inku? Ama chajrukuychischu nin. Imaraykuma tantakunankuchu tiyan? Imaraykuma tantakunkuchu? O ama paykunawan puriychejchu nin. Ama khuchichakunankupaj paykunapis. Chantaqa masa entero p'osqorpayan. Chayrayku ama chajrukuychischu nin. Amén wawqe masis. Chunka chijllayninpi. Chaywanqa mana niyta munarqaykichejchu t'aqakunaykichejta mana creejkuna khuchichakojkunamanta, mich'asmanta, suwasmanta, lanti yupaychejkunamanta ima. Jinachus kanman chayqa llojsipunaykichejta Llojsipunaykichejchá kanman kay pachamanta. Mana tantakunaykichispaj kay pachamanta llojsinaykichis tiyan nin. Chaytachu parlasan? Mana chaytachu parlasan. Kay chunka ujniyojpi imata nisan? Imata parlasan ñawirisunchis. Uj, iskay, kinsa. Chay cartapeqa niyta munarqaykichej ama kawsakunaykichejta ni mayqen runawan, hermano kani nishaspa khuchichakojkunawan, mich'akojkunawan chayri lanti yupaychajwan, runa masinpaj sajra rimaywan chayri machajkunawan, suwakojkunawan, chay jina runawanqa ama mikhullaychejpischu. Kaypi parlasan, imata parlasan? Arí, wawqe masis, iglesiapi khuchichakun chay, mana Diospata kasqanta, chay levaduraqa supaypata jap'in, imatá ruwanri? Ama tantakuychischu nin. Entiendekichichu kayta, hermanos? Imata parlasan kaypi mana tantakuychischu nisan. Ama tantakuychischu nin. Paykunaqa ari nerqanku. Imatataq ari nerqankuri? Levadurata hap'irqanku chay kawsayninta haywarqanku supaypaq. Supay, supayqa t'unayta qallarin kawsayninta chaqapunchay wawqi masis. Chay ratopi yachaspa kayta mana tantakunkuchu nin. Ñuqapis contagiakuni. Chaqapunchari wawqi masis. 12 chijllayninpi. Ni ima ruwanay kanchu jawapi kajkunata juzganaypaj. Qankunaqa iglesiapi kajkunata juzganaykichej tiyan. Jawapi kajkunataqa Diosmin juzganqa. Chayrayku qankunaqa chay juchallikojta chawpiykichejmanta qharqoychej. Entiendenkichischu kayta? Khuska ñawirisun ujtawan. Uj, iskay, kinsa. Jawapi kajkunaqa Diosmin juzganqa. Chayrayku qankunaqa chay juchallikojta chawpiykichejmanta qharqoychej. Iglesia ukhupi hermano kaspa, hermano salvo sutichakuspa, iglesia ukhupi juchallikunku chanta instrumentos supaypata kaspa imatá ruwanku? Imatá ruwankuri? Chunka chay chunka kinsayuq chillayninpi imata nin? Hawapi kaqkunataqa Diosmin juzganqa. Hermano salvosmanta kaypi parlasanchis. Qhechuychis nin. Qharqoychis nin. Chawpiykichismanta chay juchallikojta qharqoychej nin. Ñoqanchis ukhumanta qharqoychis nin. ¿Entiendekichichu kayta, hermanos? Choqay. Pita choqananku karqa? Choqananku tiyan? Ñoqanchis chayta ruwanchis iglesiapi. Cheqa kaq iglesiapi ordenanchis. Señorpaj sonqonta parlanchis. Hermano, qanqa ch'awkiyasqa karqanki. Qanqa chay supaypata engañota jap'irqanki. Supay t'unanqa chayta pesachikunayki tiyan. Chayrayku qharqon, llimphuchan. Ari, ch'awkiyasqa karqani supaywan. Yanapaway, Señor. Jesucristo yanapawasun. Amén, wawqe masis. Pero paykuna jap'ishasllapapuni chay supaypaj ch'awkiyasqanta mana pesachikuy munanchu. Chayrayku qhechuy nin, qhechuy. Ñuqanchis ukhumanta. Chay hermano pesachikunanpaj o mana pesachikun chayta qhawanapaj. Pesachikun chayqa allin kasan. Imarayku? Ah, llimphuchanchis, choqanchis. Mana pesachikuy munan chayqa tiyashallanpuni chay t'ukuywan, supaypaj t'ukuyninwan chay levadurawan. Chayrayku choqananchis tiyan. Mana pesachikuy munasqanrayku. Chayrayku qharqonanchis tiyan. Chayta parlasan. Uj kuti pastor kayta niwarqayku. Katarimanta cuarto ukhupi katari yaykumurqa. Ima yaykumurqa? Mayman yaykurqa? Pastor Andrespaj cuartonman. Cuartoman ima yaykurqa? Imata qankuna ruwawaqchis? Mask'anqachu? Mask'anqa, mask'anqa, mask'aspa mana tarinichu. Puñuy atinmanchu, hermanos? Mana tarinchu, ma tarinchu, mana kanchu. Lloqsinña. Lloqsinña. Puñuy atiwaqchichu qankuna? Imarayku ma puñuy atinkichischu? Qankuna qhawarqankichis, qhawankichis yaykumusqanta. Mana qhawankichis chayqa, maypi kasanri? Maypi kasan? Cuartoykichis ukhupi. Imaynata puñuy atiwaqchisri? Katari yaykun cuartoykichis ukhuman. Ima ruwanqa chay katari? Qankuna qharqosaqtiykichis, puñusaqtiykichis, imata ruwanqari? Khanisonqachis. Chayta yachaspa imaynatataq puñuy atisunmanri? Mana atikunchu puñuytaqa. Tarinaykichejkama, hayk'aqkama? Tarinaykichejkama, tarispa imata ruwanqa pay? Martillowan p'akenqa, mayman p'akenqa? Ah, umanta p'akenqa. Chanta qallu hawaman lluqsin. Imata confirman? Wañun. Recién puñuyatin. Seminaristasqa waqamasis qankunaj tukuyninta jap'ispa imatataq alliman tiyayta atiwajchisri? Chanta nerqa seminarista chunka chininipi chayqa uj bomba jina t'uqyanqa. Jinata jap'erqa imata ruwanqari? Chayqa chunka chininipi t'uqyanqa. Jinachu kasan? Mana usqhayta wajta jaywaymunallantaj. Chay bombata jap'ispa imata qankuna ruwankichisri? Mask'ankichischu mayman choqanapaj. Jinata pastor nerqa. Chay qankuna t'ukuyniykichisqa peligroso supaymanta. Bombaqa t'uqyan. Supayqa tukuy palabrata t'unan. Qankunaqa wawasniykichis tukuy imata t'unanqa. Imaynatataq tranquilo kawsakuyta atinri? Supaypa nisqanta ari nispa, amén wawqe masis, hayk'aqkama? Hayk'aqkama mask'anaykichis tiyan? Hayk'aqkama? P'akispa maymanta umamanta qallun lluqsinankama uj kuti mana suficientechu uj iskay kinsa askha kutita supayqa jina kayqa ch'awkiyasqa kasan chayqa supaypata mana Diospatachu chay t'ukuy chayamun chanta chayta qharqospa samay atinchis kunan mask'arisun kay chishita uj kaj Timoteo libropi uj chishayninta qanchis t'aqapi uj kaj Timoteo uj t'aqapi qanchis chishayninta ñawirisun usqhayllata ñawirisaj kayta hermanos leymanta yachachejkuna kayta munaspa mana entiendenkuchu imatachus palabras palabrasqankuta niyta imatachus yachachisqankutapis imataj mana Diospatachu kaypi qhaway atinkichis mana Diospatachu imataj mana Diospatachu kay qanchisninpi nin Ah, iskay kaj Timoteo libropi. Iskay kaj Timoteo libropi. Uj chillayninpi khuska ñawirisun. Uj iskay kinsa. Iglesiapi anciano nispa chay kuraj qhawajqa Diospaj mayordomon jina mana k'amina kanan tiyan, mana jatunchakoj, mana usqhaylla phiñakoj, mana manchaj, mana maqanakuyta mask'aj, nitaj qolqemanta mañakusqachu. Dios mana q'ewa espiritutachu qorqa. Ima imanita munan q'ewa? Ah, manchachikun, chayrayku ayqen. Mana enfrentakunchu. Iglesia ukhupipis hermanos kikillantaj. Chay espíritu cobardiamanta man qhepamanta parlan, wasallamanta parlan, tukuy imata parlan, pero uyamanta uyanchikpi ma parlankuchu. Wawqe mas ma cuenta qokunkuchu. Mana chayqa Diospatachu kasqanta jina qhelqasqa kashan chayqa Dios chaytachu qowarqanchis hermanos? Qhepamanta parlananchispaj jinata ruway nispa. Jinachu Bibliapi qhelqasqa kashan? Imarayku jina ruwanri? Chayqa mana Diospatachu hermanos, chayqa supaypata. Supay apaykachishan chayta instrumentonta jina chayqa t'unanqa. Imataq Diospata kashan? Kaypi nishan chayta. Diosqa atiyniyoj, Diospata tiyan atiynin, Dios qowan. Kayqa Diospaj Diospaj atiyninwan atinchis atipayta. Chayta ordenay atinkichis. Atin allinyakuyta, atin recuperakuyta. Amén, wawqe masis. Pero supay imata ruwanri? Tiyananpaj imaynata kawsanan tiyan? Qhepaman thaskirispa chayqa mana allinchu kashan mana uyamantachu parlan wasallamanta parlan Diospataqa atiy chantapis munay chanta dominio qankuna chayta t'ukuriychis hermanos supay ch'awkiyaspa chay munayta hermanonchis kaspa supaypaj instrumento jina tiyaspa ñoqa mayma qhawraychu tiyan chay hermanowanqa imarayku ñoqa parlasajri mana chayqa Diospatachu mana Diospaj munayninchu mana hermano Mana ñoqaypaj munaynin kanchu, pero Diospaj munaynin tiyan. Diospaj munaynin imata ruwan? Ah, chayqa choqan. Chay levadurata, chay supay ch'awkiyan, chayta choqan, hermanos. Chayrayku pesachikuychis, hermanos. Qankuna ma cuenta qokuspa, supay apaykachasunkichis. Chayrayku pesachikunaykichis tiyan chay sonqomanta, hermanos. Man, mana chayqa chanta choqasqa kanqa nin. Amén, hermanos. Chayrayku Diospaj munaynin atin salvayta askha hermanosta. Niraj instrumento supaypata kaspa, niraj t'unasqa kasaspa atinchis salvakuyta. Chanta ima último nin? Dominio, dominio propio. Imataq niy munan kay? Dios llank'an kanpis, mana imapis ñuqa kanichu. Dios llank'an mana ñuqaypatachu kayqa. Amén, hermanos. Chanta dominio propio tiyan. Dominio propio. Dios kawsayniyta apaykachan kanpis bendicionninta quwarqa. Kayqa mana ñuqaypatachu, mana chayqa Diospata. Jinata chayta humillakuspa Dios churarqa cheqatapuni pusaj chisllaninta ñawirisunchis. Astawanqa wasinman wajyarikoj kanan tiyan, allin kajta munakoj, sumaj yuyayniyoj, cheqan kajta ruwaj, juchamanta t'akasqa, aychamanta munayninman mana atipachikoj. Kaypi imatá parlasan, hermanos? Evangeliota sirvispa mana ima allin imasllachu jamun, chantapis jamullantaj llakiykunas, enemigos ima. Pero ama manchachikuychischu, amén, hermanos. Señor Jesucristo chay afliccionpi kasarqa, profetaspis, Diospaj siervonpis chaypi. Salvacionta taripaytawan, kay evangeliota sirvispa, pitaj participarqa? Llakiykunas, mana allin imasllachu. Evangelionejta tiyaspa, llarqhaypis chayamun, chanta qolqepis faltachakunchus, tukuy ima chamun, chayamunchu manachu? Jinata evangeliopaj kawsaspa Señorpaj atiynin, Diospaj atiynin junt'anchu manachu, hermanos? Junt'ani, chayrayku ama manchachikuychischu. Chayrayku participaychis. Maypi participankichis? Chay afliccionespi. Chayqa Diospaj atiynin alliyachenqa chayta. Amén, hermanos. Ari, kunanmanta pacha mana manchachikuspa, hermanos, evangelis predicaychis kay evangeliota. Ima jamunqa? Ima jamunqari? Bendicionesllachu jamunqa? Mana. Llakiykunapis kallanqataj, enemigospis kallanqataj. Ah, humillawan, insultawan llarqhaykuna. Diospaj atiynin junt'anqa tukuy kayta. Amén, hermanos. Kunanmantapacha, hermanos, participaychis kay afliccionespi ima, kay evangeliopi. Mana Diospa bendicionillanchu, kanqa bendiciones. Chantapis participasun kay afliccionespi. Amén. Tukuy imata Dios junt'anqa. Ama manchachikuychischu. Ñuqanchisqa participanchis hinata. Kunan ch'isi servicio de oración. Ñawpaqta orasaj, chanta hermanos munanku orayta chay, kay ñawpaqman chimpamuspa kay ñawpaqpi mañakuychis Señormanta. Ñawpaqta ñuqa orasaj. Tata Dios, imaynatachus Diospaj siervonqa qhawachiwayku, tiyaspa kawsaspa kay evangeliopaj kawsayninta jich'aspaj Señorpaj, cheqatapuni Señor astawan llakikun chay wawqemanta, chay siervomanta, imata mikhunqari? Mana kawsayninta qhawaspa Señor astawan llakikuspa Señorqa junt'anqa imatachus necesitan ñuqanchispis ñawirinchis Genesismantapacha Apocalipsiskama tukuy cristiano salvosqa llakikunas chayaspa jinan, enemigos chayaspa jinan, pero Evangeliopaj kawsakuspa Señorqa tukuy imata junt'anqa. Tata Dios, kunan ch'isi ñuqayku orasayku, imarayku necesitayku askha imasta. Cheqapuni qhawakun askha situación, kay tiempo rantisayku ujnejpi kay terminal qayllallapi jallp'ata, mana kayqa jasachu Dios, jinapis necesario Dios, hermanos, mana paykuna paykunapaj imata jap'ispa, paykuna ofrendaspa Señorpaj, jinata waqaychasayku, tantasayku, tantasayku ofrendaykuta, Dios junt'anqa, mana alcanzanchu kanpis, astawan necesidades tiyan, jinapis Dios junt'anqa tukuy kayta. Imaynatataq ñuqayku ma t'ukuriykuchu, ma oraykuchu, astawan ma rantikuykuchu imatapis, mana chayqa Señorpaj. Imaraykutaq Señor mana quwasunmanchu ñuqanchisman? Tata Dios, documento iglesiamanta, Misión Buenas Nuevasmanta necesitakun. Dios yanapawayku ari. Chayanta chay dueñaj, jallp'aj dueñapaj sonqonpi llank'arispa, chanta kunanpis wakichispa Pastor Emanuel Kim chayamonqa chayta wakichisayku. Tata Dios, saludninta siervoykipata qhawari kay La Paz llajtapi, astawan chiri waj llajtasmanta tal vez afectaman chay, pero Dioswan kasaspa, predicaspa kay evangeliopaj, Dios qowasun tukuy imata allin kajta, Dios qhawariwasun, Diospaj siervo, chantapis askha necesidades tiyan, wakichispa Pastor Kim chayamojtinta Dios yanapawayku, Dios junt'anqa tukuy imata. Chantapis uj maskuna ch'isi kajkuna orasayku. Kunan ch'isi sapa ujniyku ñawpaykuspa ñawparispa oraspa Diosman. Dios uyariwasaqku. Tata Dios, manchay gracias qoyku kay servicio nejta, kay oración nejta. Pachi qoyku, Tata Dios, orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.